Hai teman-teman, hari ini Iyas ini mau memperkenalkan mainan-mainan yang dipunyai. Ini sebagian mainannya ya. Oke, ini yang pertama apa ini? Apa ini Iyas ini Iyas? Kuda. Pegang ya kudanya. Oke, ini namanya kuda. Ini robotnya banyak ini ya. Nah, ini apa ini robot apa ini? Ini robot Optimus Prime. Dari mana ini dapatnya ini? Dari Suzuki. Kalau yang ini? Ini robot The Flash. Dapatnya dari mana juga ini? Dari Suzuki juga. Ini kalau beli Suzuki yang 800 dapat mainan ya. Ini ada lagi apa? Oh, Optimus Prime lagi ya. Punya banyak ini Optimus Prime-nya ini. Ada dua ya. Ini, nah ini, yang ini. Ini apa ini? Little Pony. Little Pony ini juga dapat dari Suzuki. Ini buntutnya hilang ini ya. Mbok taruh mana nih buntutnya ini? Oh, buntutnya dikasih buntut kuda. Oh, jelek ya. Ini juga dari Suzuki ini ya. Nah, terus ini Robot. apa ini? Robot. Ini juga dari Suzuki juga ya ini ya. Namanya robot. Apa ini robot? Ini Robot robot G. Oh, bukan ini ya. Ini robot apa ini ya? Nggak tahu namanya. Dari Suzuki juga ini ya. Nggak tahu namanya robot apa. Nah, ini terus ini yang ini cewek ini. Apa ini? Wonder Woman. Cewek ini ya. Ini juga dari Suzuki. Mau bikin robot apa ini kamu nih? Salah. Truk jomplangan. Nah, iya, truk jomplangan. Oke, dibuat dulu truk jomplangannya ya. Ini Iyas ini mau bikin truk jomplangan ini ya. Oke, bikin truk jomplangan. Salah. Robot. Apa? Robot apa truk jomplangan ini? Ini gandeng. Gandeng ya. Bannya lepas. Loh, bannya lepas loh, jangan dilepas. Kasih ban Lego. Ayo, nggak bisa. Masa bannya kotak? Bannya bulat ya nanti ya? Udah jadi. Waduh, ini hasilnya apa ini? Truk apa ini namanya ini? Truk salah. Truk salah. Truk apa ini? Kalau begini tuh jomplangan tuh. Jomplangan. Waduh, ini. Waduh, bannya kok nggak ada ini, gimana ini bannya ini? Bannya mbok lepas ini ya. Ya sudah, ban ini aja. Buat apa? Ban ini Buat bulat-bulat. bulatnya mbok ambil. Wow, terus nanti bannya berapa itu? Iya, kasih dua ya. Kasih Ya, satu. tadi ini hilang. Iya, yang itu hilang, nggak apa-apa, nanti bisa jalan itu. Dua. Satunya ambilin dulu. Ini lepas. Satunya. Nah. Taruh di depan. Wah, ini kreatif ini. Bisa naik besar ambil jurusan mesin aja ya, Beb ya? Loh, mesin. Jadi bengkel aja. Enggak, Mau jadi apa nih besar ini? jadi copet jomplangan. Sopir jomplangan. Mau kok jadi sopir? Copet aja. Iya, sopir aja. Udah bisa jalan belum? Bisa. Ya, jalan, coba jalan sih. Udah? Wah, iya bisa jalan ini. Bannya dua. Yang depan sama yang belakang. Yang tengah ini dibuang ini ya. Ini dibuang ini sama ini ya. Dibuang ya. Oh, gitu ya. Oke. Udah ya. Ini udah buat jadi ini truk jomplangan ini. Ini robotnya banyak ini di
Taruh. Ini jalannya dalam jadi. Oh, pakai jalan juga. Dalam jadi nih. Iya, Dalam jadi jalannya. Ini salah. itu. Terus ini lewat jalan prank. Iya. Ini di atas boleh nggak? Jalan prank? Enggak boleh. Oh, nggak boleh. Ya. Ini buat amat batu-batu. Amat batu-batu. Nah, jomplangnya gimana nanti nek jomplang itu nanti? Oh, itu jalan belum jalanan udah jomplang itu. Iya, Ini kan belum jalan udah jomplang itu ya. jalan. Waduh, jomplang semua itu. Udah jalan, coba jalan bisa nggak? Ini amatnya. Oke. Amatnya diambil. Iya, weh, dah. Udah ya. Oke, ini hasil karyanya Iyas ini hari ini nih, buat truk jomplangan katanya ini ya. Nah, kamu kelas berapa? Tahu PAUD. Sekolah di mana? Kak Sari. Tambak Sari. Dadah dulu sama teman-teman. Dadah.